Norok bayang kok thai thai ni sanai sini kuya Sanjana Debbarmani twiwi ya pre da Pohor bai da Bishal borok salaimani ar kol tui rok kok salaimani ar sini Pohor Tripurani recording rok tung khnamani norok jotono khna jangna ya pro da Pohor bai da Bishal live themani rok ang ekdum chajakliya jaga bujaga kaisa topic chajakliya aro Sanjanani mama sawo rangma rom yahu yang ke da Bishal bai da Pohor le bakpate sanai tima asu public no asu sara bosor borok bunyo subai phayo borok ki bakpar sanai borok ha borok to jiboni bakpar sagla আর নরংনি গানা সি বড় খাতা তুইনাই খাতা বাই সুইনাই সি হিসাবপত্র যত কিছু খাইও হংকাংকে বাহাইকে নরক রাংমারম ইয়াহনি সাইকনারো বাহাইকে রাংনো ইয়াগো ফাইয়াহনি মাসা সুংসা সি সিনি পারানি সিনি মিজা রাজাপুর কাথালিয়ানি বাইস কাথালিয়ানি সুংসা সি থাंगैनाय সি নরং ইয়া ফাও রাংক্লাङि रियो बाहाइके नरक इ कग्रंनो सारा रांमारम यारक नैनाय आसुकी पाब्लिक रंनो तामोके तामो नरक पुलु देनो पाब्लिक रंनो सुदेनो मुसुदेनो आसुके हाय ताकि दिनो सनरा हाके खबिसाना नाव ननो बा लुकुरक nono khakam jagoi nini bwsano naidi nini bwsano sung hamroi tunani bagoisi asuke kosto ke jutono pal okhollainai rang thumlai lekha watoi hinya satung hinya ar pohora kon to skangni simi no norno simi tu subai to ya bro jutono no bro Tripura radio jam mansa bro subai tongo bahaike nung borong ni bumung rong no hamya samaka bahaike borong ni image rong no hamya wati sanani nai ka noro ama hayen ke ang ekdum tajagliya norong no to Pohor Debbarma bai Bishal Debbarma arang no norok Sanjana treatment khwaitai mani pore kampai nei bara ang khanglai tui rupai di ni bu sayap le arang no hai diba arang no norong no tui rupai di ni bu saya arang no borok sani butong ya turi ni arang no turi tai masana tlangi riano amte ekle bu sayap le borok ha engka ajaga norok ari chini borok no tma sasine hinu chini borok kitsaklai hingsa butongo ar lugu butongo kisa bonalai tung hamrunani bagi si pal ke donation sanlailai nono rang 10 lakh pangka 15 lakh pangka are ini ne aro comment bui hamya sanai ho bui sasoka norok saya are Pohor bai Bishal sabu saya no aro dosok rogu public rok baksa sui hai musu khai public rok tongo borok masa mangai sanai no borok hinnai no comment hamya sanai nini bagi hamya sanai nung rang tai pai kya nung rang ubi pai kya haikle sanai no borok enga norok la abti herong no tui sie bono treatment bu pura si khaimaya norok treatment bu pura khlai norok pairi si khaimaya bahagi nung tai da Pohor bai da Bishal eglis first ni simi last dorobo norong no logeri tangka aboso si norok bono kol kaisa si khaimia kol kaisa si tunani somoyo Tripura tunani somoyo Mumbai ni Tripura tunani somoyo norok kol kaisa si borong no haya tamni bagai hai norong tam sanai ekdom chajakli yang ekdom Sanjanani mama no ar buma bufa to tama sasinai tai aro buni kok khnai thangkana buni lam khnai thangkana aboni bagai tabok borok norok hisab sak beman kari mani siklai siroble ha bahagi norok sak beman kari kha pura puru babe tongunya si norok thansake ranggoni lai si abis temani sanung rangmarom ya Pohor bai Bishal kesaro rang cepika buni asuk subalayo ubolayo borong ni viral deong kha borong ni imtahai rok ore ong chini Tripura sarong te tamni ong pnu e imtahai rok ni jarano keni ke thanglaya keni ke hulaya keni ke subalaya norok ong kha khoksa khongni rang te luktaung jang thang norok sakung ni rang bai sinorok lupang jago tabuk asraino treatment bu pura kaya asraino norok hanyu bisinao tiklainai butarna norok abung temani thaka sekal matai si kolop sidu huboni sago puno Sanjanani sago sekal matai hada bola system cancer tamu norok bujiya hake tok saw no cover de norok pura cover chi ang no khai musu bong no letai tama sachi nai no ha aro tak da Pohor bai da Bishal busu riget pilong dai tokna boro kap khat kap joli tak kap kuna pura puri ni dukun nang ka boro arla su thangene borok bujo tai hekle su banai de pagla angle no hulia tai su banani mote tai borok jibon thangi busuri su bano su ba yam ta herong no angle bisa saimali aisi karon borok ni bukhawo dukun nangoi thaka amte hai su banai rong no norok satrai sogoi khulum tai siklayo norok le temasa rangsi maron yahu Pohor bai Bishal tai beka o ati dino gaham samong tangnai rong le bumung kurunyo yesu pano gaham samong tang de hetar rok le no yokhang nai no yokhang nai le yokhang tong nai norok abro me ignore sikhai dai aro buni ko khanawi chinoro ar Pohor bai Bishal na asu ko hinle ka norok ang ekdom juita jakliya engka norok thani subari thani borong na isu Tripura radio wa haya saya tongmane Pohor kon jekle subatoi Bishal kon jekle subatoi norok thani subai thani da Pohor da Bishal subatoi norok thani man subanai tabok norok hai musugo norok na ang norok no arang no phiro biru di ni do donta rok sanyap le norok ni loku pukuro bu sanya arang norok phai dingne ke bu kono saya tongmane norok si norok bedal kariu
manekle norong manda gitu ka je sika khongne ra jibone sika khogo hini go siya do norong no sikang khogo norong no sikang manda gitu ka ko di khogyara jibon thangi bo hai lepe le orang ba norong khogo nyu norong lepe ongu orang no lup sang mani bora te krimen sik khalia pohor ba u Bishal no jidut lai to bora hai norong hai mu suk suy especially sanjana monai ni mama no ang ekdum kina chlu boni makang tin ni ya ar kacara u boni puroi kina choklai kok sapayo norong video ro tangi kena nyaji aha teman sasin ini asu hai ke hitar kayo hai ja ui kaham samung tangan yogya norok bai lasi bu phunuk jaga ni yogya a norok bai hinjaga ni bu yogya hai anga borong ke makang puroi borong ni ke bukharo puroi buku nangjaga ni sakna ble lai bidiwa busuk doli jakapa da pohor bai da Bishal kulumoi si norong na sachira tai jibon ko ta khai de ni nya khai ang norong bodol lai jago bunyi borok rok tamni haingya bunyi borok lagi norong kle bara si suba jagai tongo norong tamni bagai haiklai onglai lai haiklai salai lai ne norong aku sakungni rang bai si norong isuk luk sangu toka haiklai nung arang no tawni koi bosor thangmani ba nini pura family de thangai thamana nini pura gusti de thangai thamana jiboni thangai thamak laga rang bai norong no lukuro khamjagu jiru mani jinis lukuro mas raila hanglai norong khaini tebu obonu klai phanyai norong no hamdi hangbai bidi at kanya hamu tudi au mak taglet kemai sasi sekal matai ni khobar sagai ka apun kobrok hai ani video isu daro tino norong onte hitar rong tam sanam jong commentation thadi ang jita je game ta he boro rong onte he boro rong sung suba nani buthangi tai jibon thai sung su to suba ya nai tai rong wa hayam ni sung okhrani mun game ta suba mani bagai onte he borok ni dare onte he boro rong ni bagai sung suba nani sasi kiriu karan sung suba si sung te wa haya sadang nai ke bahke suba manai hino sai kena di bahik le suba manai chung norong no sunan norong no sung suba nai norong no sung no ti ba haya sakang ke sung bahik le suba manai hi agadi ani ko isu no